Национ телеуынад байгом кӕнынӕн цастӕ хъӕуы, уӕлдайдӕр та цыбыр рӕстӕджы ӕмгъуыдмӕ, ныртӕккӕйы царды уавӕрты. Бирӕтӕм уый фӕкӕсдзӕн ӕнцон, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ хъуыды кӕнынц нӕ телевизормӕ кӕсджытӕй иуӕй-иутӕ. Бамбарӕн сӕ ис, йӕхӕдӕг телеуынады чи нӕ кусы, уый, чи зоны, афтӕ фӕхъуыды кӕны. Фӕлӕ уый бынтон раст нӕу. Канал кусы ӕхсӕвӕй-бонӕй, нӕ афӕлгӕст парахат кӕны ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл. Дунейы алы кӕрӕтты цӕрӕг ирӕттӕн кӕдӕй-уӕдӕй фадат фӕзынд сӕ мадӕлон ӕвзаг хъусын, суанг Австралийы дӕр. Кӕд нырма иртасӕн хуызы кусӕм, уӕддӕр нӕм цӕуынц арфӕйы ныхӕстӕ алы бӕстӕтӕй. Стыр бузныг зӕгъӕм се ппӕтӕн дӕр. Цӕттӕ стӕм нӕ аиппыты тыххӕй дӕр рог уайдзӕфмӕ байхъусынмӕ. Ӕрмӕст нӕм куыдфӕндыйы цӕстӕнгас ма дарут. Нӕ шеф-редакторы загъдау, мах кусӕм Ирыстоны хорздзинадӕн. Ӕмӕ нӕ уырны, бонӕй-бонмӕ нӕ архайд фӕлтӕрджындӕр кӕй кӕндзӕн. Гогаты Марат нӕ фыццаг къахдзӕфтӕ ӕмӕ нӕ абоны тыххӕй. Бирӕ рӕстӕг кӕмӕ бӕллыдыстӕм, уыцы хабар ӕрцыди. Нарты зӕрватыккӕй йӕ базыртыл ӕрхаста ӕмӕ йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ акодта национ телеуынынад. Зӕрватыкк та сси телеканалы нысан. Фӕлӕ раст зӕгъгӕйӕ афтӕ ӕнцон нӕ уыди. Бӕстыхай аразынмӕ бавнӕлдтой ацы аз февралы, фӕлӕ уымӕй раздӕр хъуыдис, адӕймаг хатт кӕмӕй схъуырмӕ вӕййы, уыцы куыст бакӕнын, гӕххӕттыты тоннӕтӕ фӕракал-бакал кӕнын. Хицауады уынаффӕмӕ национ телекомпани «Осетия-Ирыстон» саразыны тыххӕй ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм цалдӕр мӕйы, стӕй дзӕвгар рӕстӕг ацыди ӕндӕр барадон документтӕ райсыныл. Телекомпани куыстуат ӕмӕ дзыллон хабархӕссӕг фӕрӕз кӕй у, уый тыххӕй йӕ срегистраци кӕнын, уыимӕ ма нӕ хъуыди трансляцийӕн бардӕттӕг гӕххӕтт ӕмӕ куысты мызд сфидар кӕныны уынаффӕ рауадзын. Кӕд нӕ фӕзындыл иуӕй-иутӕ былысчъилтӕ кодтой ӕмӕ сӕ нӕ уырныдта, уӕд нӕ уый та ноджы цырендӕр кодта размӕ цӕуынмӕ, Ӕмӕ цалынмӕ телекомпанийы разамынд гӕххӕттыты бын фӕцӕйныгъуылд, уӕдмӕ райдыдтой арӕзтадон куыстытӕ дӕр. Диссаг куыннӕ у, фӕлӕ афӕдзы размӕ ацы ран кӕддӕры заводы пырх къултӕй уӕлдай ницы уыд. Заууатмӕ ӕрцӕуӕг бӕстыхайы сарӕзтам не стыр телекомплекс. Ис дзы, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм инженерон ӕмӕ техникон арӕзтадтӕ. Се ппӕт дӕр дзуапп дӕттынц тӕккӕ нырыккондӕр домӕнтӕн. Дӕсмӕймӕ нын бантыст бындурон телекомпани саразын. Ахӕм хабар Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дунейы дӕр нӕма уыдис. Уый фӕстӕ райдыдтам кусджыты ӕмбырд кӕнын. Йӕ курдиӕттӕ нын чи ӕрбарвыста, уыдон баисты ӕртӕсӕдӕй фылдӕр. Се ппӕт дӕр ӕрыгӕттӕ сты, бирӕтӕ дзы уӕвгӕ журналисттӕ дӕр не сты. Журналисттӕ, оператортӕ ӕмӕ режиссертӕ сӕхиуыл нӕ бацауӕрстой. Дзӕвгар куыст фӕкодтой, цӕмӕй стыр телекомпанийы сӕ бынат ссарой. Бацархайдтой сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ сӕ курдиат равдисыныл, цӕмӕй телевизормӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ фӕцӕуой. Уыцы хъуыддаг та ӕнцон нӕу. Аст нымӕцон камерӕйы хызты 12 километры, дыууын дыууӕ микрофоны ӕмӕ 60 стыр цырагъы. Ахӕм хъӕздыгдзинадӕй йӕ бон бирӕ телекомпанитӕн раппӕлын нӕу. Нӕ дыууӕ студийы авналӕнтӕ тынг уӕрӕх сты, фӕлӕ ӕххӕстӕй нӕма кусынц. Ныртӕккӕ ацы студи цӕттӕ нӕма у. Аразӕн куыстытӕ цӕуынц тагъд ӕмӕ уын цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ хабӕрттӕ хъусын кӕндзыстӕм ардыгӕй. Ам цӕттӕ кӕнӕм хабӕрттӕ. Телевизион ӕвзагыл дзургӕйӕ Newsroom. Комкоммӕ эфирмӕ бон цӕуӕм фондз хатты. Ӕгас республикӕйы цыдӕриддӕр ӕрцӕуы, уый зонынц нӕ уацхӕсджытӕ. Ныртӕккӕ дӕр ӕнӕвдӕлон сты. Ӕрмӕджытӕ цӕттӕ кӕнынц рагацау, цӕмӕй бӕрӕгбоныл сӕ хӕдзӕртты сӕмбӕлой. Newsroom-ы куыст афтӕ у. Сыхаг кусӕнуӕттӕ дӕр мӕлдзгуыты губаккӕй уӕлдай не сты. Видеомонтажы режиссертӕ программӕтӕм цӕттӕ кӕнынц эфирмӕ бӕзгӕ ӕрмӕджытӕ. Техникон кусджытӕ сӕ хъус дарынц эфиры хӕрзхъӕддзинадмӕ. Студийы та ӕнӕвдӕлон ӕфсӕрты руаджы кусынц амонджытӕ. Фӕрӕдийыны бар сын нӕй, уымӕн ӕмӕ ӕппӕт Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр кӕсынц махмӕ, афтӕ суанг фӕсарӕнты дӕр. Францийӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах дӕр кӕсӕм националон Ирыстоны телеуынадмӕ. Ног азы хорзӕх уӕд, ӕнӕниз, ӕнӕмаст ӕмӕ амондджын уыд ног азы. 15 азы цӕрын фӕсарӕнты. Мӕм рӕстӕг куы вӕййы, уӕд фӕкӕсын Ирыстоны националон телевиденимӕ. Мамӕмӕ гӕсгӕ цы рӕстӕджы цӕрӕм, уыцы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ сӕ куыст хорз цӕуы. Мӕ фӕнды раарфӕ кӕн йӕ кусджытӕн. Арфӕйаг ут, Хуыцауы ӕнӕнизӕй уадзӕд, цӕмӕй ма азӕй-азмӕ уӕ бон ног бӕрзӕндтӕ исын куыд уа, афтӕ. Тынг хорз хабӕрттӕ ӕвдисынц ӕмӕ сын Хуыцау хорз хабӕрттӕ ӕмӕ хорз дзинӕдтӕ куыд хӕсса, ахӕм арфӕ сын Хуыцау ракӕнӕд. Ирыстоны Ног аз ӕрбахӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ Ног азы хорзӕх уӕд! Домӕнтӕм гӕсгӕ ӕлхӕд ӕрмӕджытӕй уӕлдай 16 сахаты хъуамӕ дзаг уа нӕхи программӕтӕй. Ӕмӕ кӕд эфир ӕххӕст кӕнынӕн гӕнӕнтӕ иууылдӕр нӕма ис, уӕддӕр стыр фӕндтимӕ размӕ кӕсӕм. Ног программӕтӕ, ног проекттӕ ӕмӕ бирӕ цымыдисаг ӕрмӕджытӕн бацӕттӕ кодтам ног азмӕ. Нырма уал сӕ исгӕ кӕнӕм. Ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ уын нӕ радзурдзыстӕм, уадз ӕмӕ уын лӕвары хуызӕн уой. Иумӕйаг тыхтӕй нӕхӕдӕг цы программӕтӕ аразӕм, уыдоны нымӕц хъуамӕ фӕфылдӕр уа. Уӕлдай хъусдард дзы уыдзӕн национ программӕтӕм. Уӕлдай фылдӕр не ргом здахдзыстӕм иронау дзурынмӕ. Нӕ сӕрӕх хӕс у адӕмы хсӕн мадӕлон ӕвзаг парахат кӕнын. Ӕрмӕст нӕм чи кӕсы, уыдонӕй курын, цӕмӕй иу чысыл банхъӕлмӕ кӕсой. Нӕ техникон фадӕттӕ куы фӕуӕрӕхдӕр уой, уӕд нӕ куыст фӕахадгӕдӕр уыдзӕн. Ирыстоны национ телеуынынадыл абон ӕххӕст кӕны иу мӕй. Нӕ фыццаг Ног азы бӕрӕгбоныл ӕмбӕлӕм уемӕ баст ныфсытимӕ. Республикӕйы разамынды ӕууӕнк нын цырен кӕны нӕ цӕстыты цӕхӕр ӕмӕ фӕндтӕ кӕй сӕххӕст уыдзысты, ууыл ӕууӕнк. Цы куыст кӕнут мӕнӕ, еумӕй не ппӕт адӕмы зӕрдӕтӕ дӕр рухс кӕна, ма афтид Ирыстон ам нӕ, фӕлӕ кӕмдӕриддӕр сты нӕ адӕм, нӕ ирон адӕм, уым кӕсой ӕмӕ зоной, цы цӕуы республикӕйы, цы кусӕм Ирыстоны, цы уынаффӕтӕй дарддӕр нӕ зӕрды цы и, уый, ӕмӕ уыдонӕн дӕр, цӕмӕй сӕ зӕрдӕ рухс кӕна, уӕ куыстӕй мӕ фӕнды. Ирыстоны телеуынынады традицитӕ хъӕздыг ӕмӕ бирӕвӕрсыг сты. Дӕсгай азты размӕ чи райгуырд, уыцы дӕсныйады не мбӕстӕгтӕ басгуыхтысты. Иу дӕр сӕ ахӕм нӕ уыд ӕмӕ сын алы ирон хӕдзары дӕр сӕ уындмӕ ма бӕллой. Ӕрвылизӕр сӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, раст цыма хи бинонтӕй уыдысты, афтӕ. Мах нырма нӕ рӕзты къахыл стӕм, фӕлӕ нӕ зӕрдиагӕй фӕнды уыцы кады аккаг суӕвын. Нӕ хистӕрты ныстуантӕ нын уымӕн афтӕ зынаргъ сты. Махӕн нӕ хистӕр фӕлтӕр фӕндзай фондз азы размӕ Ирыстон ног телеуынынад куы гом кодта, уӕд уыдысты фыццӕгтӕ ӕмӕ сын уыд тынг зын. Мӕм афтӕ кӕсы, цыма национ телеуынынады ӕртӕккӕ ис курдиатджын фӕсивӕд, уым дзы кусынц нӕ раздӕры кусджытӕй дӕр бирӕтӕ. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы национ телеуынынады коллективӕн, цӕмӕй ахадгӕ, рӕсугъд, уӕндон къахдзӕфтӕ кӕной сфӕлдыстады бӕрзӕндтӕм. Адӕм уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц бирӕ хорздзинӕдтӕм ӕмӕ уын бантысы. Национ телеуынынад сырӕзт, ӕмӕ ма кӕд цыдӕр лыстӕг хъуыддӕгтыл кӕронмӕ бакусын хъӕуы, уӕддӕр эфирмӕ цӕттӕ стӕм. Музыкӕйы зӕлд, рухс, титртӕ, суфлер ӕмӕ табуафси. Телевизормӕ кӕсджытӕ кӕсынц нӕхи телеканалмӕ «Осетия, Ирыстон». Гогаты Марат, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.